Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Sound ano pa? Hindi akong bayad ko bumalik sa ikabe. Kong Joey, Tudikan albay,
sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan pantuman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon. Os mong ang liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at
Maghahati ng karunungan, maghahati ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas. 16 minutos po. Makalihis ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Tony Kiliste sa On the Spot sa Bicolnet TV. Tony Kiliste, ang lalaking mahilig sa gay. Hi! Just mahay na pagka-aga Bicolanja. Hi, good morning, Provincia ng Albay. Good morning, Pilipinas. Good morning, world. Hi, ang napong kitang ganyan in Webes. At 20 na po sa bulan na Hunyo. June 2024. Hoy, mauran-oran tabi Ma'am Daisy. Ayun na inisipin sa sabi tabi Ma'am Daisy, tigahalat mo na madumog man lamang. Listen. Iyon na initabi Ma'am Daisy sa pighalat-halat ng panahon na maski puro pa na madumog man lamang. Pangyarian sa kilaban. Galala may mga tugang sa liwat Diyos manhay na pagkaaga po tabi sa tuya agabos. Sana po yaon kita sa manhay na kamarugtasan sa mga oras na ini. Ay, mauran-uran po digdi sa tuyang probinsya. Mauran-uran po tabi mga tugang. Digdi po sa tuya po tabing palibot. Iyo na gayud ini tabi Ma'am Daisy sa pinagsasabing tagdumog. Wala naman maragian ta kasuhapon. Oy, grabe so init kan panahon na namatian ta po mga tugang. Digdi po sa probinsya ng Albay. And siyempre po sa mga pagtaraid na probinsya day. Pero ngunyan,
apod kini namatian sa mga tugang di medyo mapropres ko man lamang kita. Hoy, siyempre good morning po sa tuyo mga parantabay po. Hain man po kamumpan tikan kinaban. Magsabay-sabay po kita sunto alas 11 ng pagkaaga. Hindi po kami giranay sa programang On The Spot mga tugang. Hoy, siyempre nakakaiba po tabi nindo. An sa indong lingkod ay iba. An sa indong po tabi ng lingkod. An kasurog po kung may mga tuntol na gibo alagad kontraryo. Kung may mga dismalinghadong trabaho. Holy Christ mga tugang at your service. Siyempre sa pangarap po kang bilog na pwersa. Yan Bicol Net TV. Ay, siyempre sa pangarap ko yan, kasamuyang station manager, maestro, SM Nalagtuon, dyan po nabi sa main studio. Ay, sa kabay po kami, nag-iimbitar sa Indo, nalugod sa bayan Indo kami, ngunit na pagka-morning, mag-story, mag-kumustahan lamang po kita mga tugang ng mga pangyayari po, dito sa Tuyan, palibot. Habang po kamo tabi, nag-urapros, ano man po tabi, at sino pinag-apros, ngunyan po tabi na mga, ngunyan tabi na pagka-morning. Sa mga nalinipot, maghanap po, kipaagit na nga ni po tabi mag-init, mag-init, and sa indo po tabing pagmati ha, pag-initon po sa indong pagmati, bako sa na po tabi, and sa indo po tabi ng mga payo-payo. Ay, syempre, good morning po sa mga parantabay niya to dyan sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Kumusta po tabi, kumusta po tabi, and sa indong pagkaldaw ni Weres. Ay, syempre pa sa mga nakatutok po ngayon na pagkamuning. Ay, syempre mga ngayon na pagkamuning po, dumog na pagkaaga po tabi sa Indo Gabos. Bueno mga tugang, ay syempre good morning man sa mga panantabay nga to. Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras man po tabi nila ko na hiling po sa Indo po tabi mga lokasyon ngayon na pagkaldaw. Ay syempre pa sa tuwing mga panantabay ng mga FW. Magandang umaga. Magandang evening po. Anong oras man nito ko na hiling ngayon po tabi. Lugod yaon po kamo sa marhay na kamuritakan sa mga oras niyo. Bueno mga tugang bago kita magpasiling po sa tuyang mga pag-restorya. Ngayon po tabi na pagkamunaing. Oy, bation tamo na po giranay ang gabos po na nakantabay. Sa gabos po na nagsisilibran po tabi kansain lang mga kumpleanyo. Ngayon po tabi na pagkaldaw. Oy, happy birthday po tabi anay. Lugod. Mapasendo po tabi ang gabos na kasiraman, gabos na biyaya. Kan sa tuya po tabing kagurangan. Speaking kang birthday anay. Oy, happy birthday kay amigo Joshua Bino kan DCGB dyan po siyempre kababayan taman ini from 1st District apod kani field reporter mga tugang kan DCGB AM dyan po sa siyudad ng Legazpi. Happy birthday tabi and simple siya na po mga tugang alagad pandiurag mga tugang. Sabi ko na pag mga taga 1st District talagang matindi. Simple siya na po mga tugang minadiskarte. Simple siya na pero pandiurag. Happy birthday tabi Sir Joshua Bino kan DCGB. Sige. Siyempre po sa gabos po ng mga nagsisilibro kasi ng mga kumpleanyo mo na pagkaldaw. Ay, happy fiesta po sa mga kapiestahan. Happy anniversary po sa mga anibersaryo mo na pagkaldaw. Siriman mga tugang, duman po sa tuyo mga kababayan na igwa po tabi ning kamunduan, igwa po tabi ning apod kini, igwa po tabi ning mga pinag-aagihan, igwa po tabi ning mga gadan. Siyempre po siring kandate, ang programa nini ang Bicol Net TV padagos mo na nagpapaabot man sa muyang pakikisumaro. Ay, pakikidumamay po sa sentong mga kamunduan sa gabos po na may mga gadan. Condolence. Ay, siningman mga tugang duman po sa tuyong mga kababayan na yaon po sa banig ng kamatian, yaon po sa manlain-lain na hospital. Ay, magparahay po tabi. Magparahay, magpatusog, banon. Sabi ta na nga ni mga tugang, ano man nakagalipissilan, ano man po mga tugang na negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot, ang gabos ng iyan, igwa po tabi ning hangganan, igwa po tabi ning katapusan. Sabi ta na nga ni mga tugang, di man matugot kayo ang kagurangan na permina sa nakita mga tugang, nagtitiyaw. Basta importante mga tugang,
maghanap po ng paagi kung paano po mas sipro paano makaagwanta po mga tugang sa labi-labi na pagtiuso na sa tuyang na mamatayan. Ay, siyempre sa mga gusto po magsabay, magpartisipar, digdi po sa loob sa tuyang programa ngayon na pagkaaga, 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989. So gusto po magpaabot ng sino mga komentaryo, sumbong, agrangay ni komentaryo, asin ni Papa, o dyan po sa numerong 0963, magapon, mag-text po sa numerong iyan, sa tuya po tabi yan na kumadaraan sa pagpapalagos niya to, sa tuyang programa. Siyempre po sa mga nakatutok sa Satuya live, sa Satuyang dyan po sa sendong mga screen, o yan dyan may comment box, comment section, ipaagi po mga tugang at sendong mga gustong ipaabot man po digdi sa Satuyang programa, ako naman po tabi ang bahala, kayan magbasa mga tugang. Anyway, ang programang ini nahilig man po nito sa paagi po kan Bicol Net TV baka kay page, and siyempre po dyan sa page kang On The Spot News TV. Diyan po sabayan ta po na sabayan po kita diyan na nagahilingan, ngunyan po tabi na pagkamulay. Yeah? Kaya nasa sa indo na po iyan. Kung padagos nindo akong apod kay na padagos nindo akong sasabayan sundo alas 11 ng pagkaaga para po sa tuya mga pagdura istorya. Ay, Ma'am Anita Aquino, marhay na pagkamorning. Sabi niya, amen. Thank you so much, Ma'am Anita Aquino. Nakantabay po ngayon na pagkamorning. And also, yaon na po si Ma'am DC Valens, DC Nervia. Good morning po, Mr. K. Kahaloy baga, akong day nakasilip sa programa mo, taraot na sipi ko, naki-online ako kay Bro Dick sa sipi niya. Iyo, pabaya isa na Ma'am DC, it's a tie. Pirang aldaw man tabi ko Ma'am DC. Naday po tabi nagpo-programa ta may pig-asikaso kita tabi Ma'am DC, may pig-sirip man kita. Kaya panduwang aldaw ko pa naman sa ini na nakapag-programa tabi Ma'am DC. Thank you so much sa Navia family. Diyan po tabi sa Barangay Sipi, Candaraga Albay. O sa mga parantabay natin diyan sa Banuan po tabi Candaraga Albay, marahay na pagkamoneng, mabuhay po tabi kamugabaos. Maulan-ulan ang panahon tangon yan. Sabi ni Ma'am Dixie, maulan-ulan ang panahon tangon yan, gari magatag-urana man ang panahon taglibo. Iyo tabi Ma'am Dixie. Sabi tabi Ma'am Dixie kang pag-asa, a weeks ago, pinagdeklarar na tabi Ma'am Dixie na maulan talaga ang panahon sa Satuyang probinsya. Lauman na tabi Ma'am Dixie na ang Satuyang Balimot magiging dumog na naman tabi Ma'am Dixie. Sabi ko na nga ni Ma'am Dixie, iyon na inisupin naghalat mo. Na madumog maski puro pabanaw. Nailing mo na. Iyo nga ni kaya perme ng madudumog. Mr. K, sabi ni Ma'am Ma'am Nelia Marcaida, good morning everyone. Thank you so much kay Ma'am Nelia Marcaida, nakatutok man ngunyan po tabi na pagkaaga. Good morning man sa Marcaida family ha. Nakantabay man po sa Satuya, dyan man po sa may party po na Daraga. Pero si Ma'am Nelia, yaon ini dyan sa, I think yaon po sa siyudad, sa Metro Manila, nakantabay, pero may man nakantabay po sa Satuya. Good morning sa bilog na Marcaida family, sa mga kapamilya ni Ma'am Nelia Marcaida. Pa-shout out kay Bro Dick Disarong, uni siging pantapal ni Bro Dick sa mga luho-luho sa atop at bitak-bitak sa sahig, sige papalitata sa sobrang init baga nagbarata. Iyo baga tabi Ma'am DC, sa sobrang init nagbarata. Ngunyan tabi Ma'am DC, so mga batak-batak medyo makium-kium na iyan. Medyo makium-kium na iyan Ma'am DC, nadudumog na. Sa aga Mr. K, digdi naman sa Daraga ang mag-brown out. Magahapon sa kapano kita sa Dematios naman kinaplos. Iyo baga, initabi baga Ma'am DC na problema ta sa kuryente Ma'am DC. Dahil ta mas tabutan, sige baga sindang sige baga nindang schedule ki power interruption. Taigwa nga yakitang mga gigibuhon na pagkukumpone sa mga kung ano-ano mga rasonis mga tugang kang alikaw, pero dahil matapos-tapos tabi Ma'am DC kaya pagtyaga-tyagain na tabi mo na Ma'am DC ang gaplos, sana sa aga mauran mang kiraray tangani dahil masyadong gaplos.
Pero kung dahil nang gantabi, Ma'am Daisy, maghanap na siya na Ma'am Daisy. Minsan maka-enjoy man pagtigdad applause. Bati maliputon man pagpirmi na dudumog. Kaya, ano ni, kagayon man lugod na mag-isus, pertihon ang Ma'am Daisy pag mga siring kayo na Ma'am Daisy, pag siring tabi ko ni Ma'am Daisy ang panahon, pertihon talaga, maghanap ki paagi kung paano tabi mag-init. Ika talaga Ma'am Daisy, ha? Baka day tabi kan Ma'am Daisy matapos Ma'am Daisy. So ano, Ma'am Daisy, baka day matapos ni Bro Dick so pigsusulat yung luho-luho dyan kang pigsasabi mong iya. Ma'am Daisy, munang ka, lumusan dyan si Bro Dick sa ato, tunungon so pagsulat kan mga luho. Ba't iba na ang sulaton? Magonsiluhong katabi. Si Presmar Banyel, ang kaawong ni Coco Martin. Si idol ko ini nakantabay, si Pres Marbanyel. Good morning, idol ko. Na-miss ko naman madumog. Haha, estimal. Ano tabi gusto mong sabihin kay ni Pres? Ano ang gusto mong sabihin kang na-miss mo naman na madumog? Bay ako dyan sa imo, tabi, Besta. Ang pagkaisip ko tabi sa imo, Pres, pirmi kang nandudumog. Pirmi kang nagkukupset. Good morning tabi sa imo dyan, Pres Mar Banyel, sa muyang presidente mga tugang kang Alpha Kaparo San Fernando chapter. Matibay man sa iyang pagpapalakaw ngunyan kan sa muya po tabing chapter. Matibay man pag waki-waki ni amigo brother Mar Banyel. Diyan po tabi. Yaong ka dyan sa Santo Domingo, tabi pa din. Yaong ka sa, ano na nga itong bangko pa din sa Tiglalaugan mo? Bako sa Tiglalaugan mo, ibang bangko sa Tiglalaugan mo, sa Tiglatrabahuan mo pa din. Alam ko, dako lang ka Tiglalaugan. Pero anong bangko ba ito pa din? Salamat sa pagantabay. Diyan tabi sa imong kinamumugtakan ngayon ng pagkaldaw. Ano ni? Dahil na natatapos ang kakadugtong ka ng alikaw, iyo tabi Ma'am Daisy, tapi may putol. Okay, din katapusan iyan Ma'am Daisy. Pero wala talaton to sa Ma'am Daisy, wala kitang maginibo kayo kundi ang maghalat duman sa mga nagpromesa na papakarayon da tabi Ma'am Daisy. And servisyo nila or matabang sa pagrehabilitar kan serbisyo kan kuryente division sa tuyang probinsya tabi Ma'am Daisy, ha? Halat-halaton ta nagtuga na. Buda dahil yung kita madidipisilan kayo ni Ma'am Daisy ta. Ma-election bagan 2025, iiligusan man sa mga politikaw. Iigusan tabi Ma'am Daisy na magkamas-kamas. Iyo man ini sa pagkakataon ninda. Sabi na nga ni mga natugang, kung dahil ma-election, dahil man ini ma-iliraw, mangyari sa Pilipinas. Sige, 10:33 in the morning. Saka, kangalab-ngalab ta mga tugan, nakalampas na kita pala. Dahil kita nakapag commercial break, tapos station break, ano tabi Ma'am Daisy, diretsyon ta na alat ka, apod ka na ma-commercial kita, madaliin sa na station break mga tuga, tapos mabilta na kita sa satuya po, tabi pag-restorya, ngunyan na pagkaaga. Kaya, dyan sa nakamahan, mabilta na kita mga tugang, makalihis po kan mga nagkakapirang hanap buhay. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey!
Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hoy, oras mga tugang sa Bilog na Pilipinas, 36 minutos, makalihis po ang alas 10 ng pagka-morning. Aha, ina ito. Tony Kiliste, ang lalaking mahilig sa cake. Alright mga tugang, ay balik po kita sa satuyang programa at bawasan ta kinit daw, bawasan ta kinit. Tagali makasugon man mga tugang ang background ta. Sige, balik kita mga tugang sa satuyang pag-istorya. Balik po kita mga tugang sa satuyang programa ngunyan na pagka-morning. Pero bago yan, may gusto akong i-share sa inyo mga tugang. I want to share you something mga tugang. Sa itong magayon na quotes mga tugang. Hali po kay PM Anjema Onhoko. Nabasa ako ini mga tugang. Magayon na din. Ang sabi niya digdi po mga tugang, if you believe you can make a difference, then you will make a difference. Then you will make a difference. Believe in yourself. Magayon baga mga tugang ang gusto sabihin. Ade, ang sabi ng mga tugang, kung nagtutubod ka na makakagibo ka ng pagbabago, makakagibo ka, magigibo mo yan mga tugang. Magtubod ka sana po sa imong sadire. Magayon baga, very inspiring quotes. Mga tugang, hali po kay VM Anjema Onhoko dyan po sa Banwaan po tabi kan Ginubatan Albay. Saro na rin sa mga bistado ta, no? Na mga nagtukaw po sa Banwaan po tabi kan LGU Ginubatan na talagang may nahilingan po mga tuga. Talagang magayon po ang mga programa na pinagbibitbit po mga tugang, mga programa po mga tugang na pinaglulunsad. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kang Ginubatan Albay. Sabi ko na nga, kung ako man sa taga Banwaan kang Ginubatan, iyon na ini ang pipiliin ko mga tugang. Sa eksperyensyadong manay, may pagkaaram po mga tugang sa pag-abot mga tugang sa pagigibo po mga tugang ni mga pakipakinabang mga tugang na mga programa. And sa pa, ang kamawatan mga tugang, ang pagsiservisyo o ang pagsiservi mga tugang sa lambang ginibatin nyo. Magayon ang mga ano kayo niya, diyan po sa may Banwaan po tabi kan Ginubatan Albay. Ano ini? Good morning, diyan sa opisina ni Vice Mayor Anjema Onhoko. Mabuhay po tabi kamo diyan sa Banwaan po tabi kan Ginubatan Albay. Sige. Ma'am di sinabya, digdi lang ako sa sanga nakatugdan Mr. K nagalat ki mas. Masasaklot pala. Sige. Digdi na kita mga tugang sa satuya mga padoristorya. Digdi daw pag-urulayan ta ini mga tugan ta diyan po sa 3rd district. Magkakasunod po mga tugang na aksidente ang nangyari po, may kinaaraman po mga tugang, embuelto po mga tugang, ini po tabi na mga bihikulo. Nasasabitan po mga tugang kantre. Kaya, ngunyan, sa iling nindo, sisay po digdi ang dapat mag-adjust. Kaya, kung babalikan ta mga tugang, months ago,
nagbalik operasyon po mga tugang ang Philippine National Railways or ini po mga tugang na operasyon kantoren digdi po sa Satuyang Probinsya. May biyahe ali sa Segundo Distrito kang Albay from Legazpi City pasisiring po sa siyudad ng Nilaga. Namatayan po mga tugang ini po tabi na magayon. Very convenient mga tugang. Namatayan po mga tugang, so iwas traffic and kung ano-ano pa mga tugang. Ngunyan, sabi ito na nga ni, months ago kang pinunan po mga tugang ang balik operasyon po kaining mga tren. Ang problema mga tugang uni na, tadakulon mga tugang kinasasangkot na mga behikulo sa aksidente. Kaya, marhay na agad tabi ay down, mamahaw kita. O salamat tabi ay down sa pagantabay ha. Gari mamamahaw ka pa sa natabi ay down. Gari Loden, gari pultang ka naman sa bangge. JR Banyel, thank you so much sa pagantabay. Diyan po sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Sige. Ganyan, kung kamuapoton mga tuga, sisiba talaga ang dapat mag-adjust. Digdi po sa nagiging problema po mga tugang sa aksidente, impelto po ang tren. Ngunyan, ang gusto sabihin po kayo ni mga tugang, sabi ito na nga ni, months ago, kang pinagpunan po, ini po na operasyon kayo ni, balik operasyon kan tren, dapat po kita, ini po na mga amigo ta na mga drivers, ano man po ang sa inyong pinagmamaneho, kapag po approaching ka mo sa mga release kan tren, dapat po tabi, aktibado po ka mo. Kaminsan tigbabasulan nindo, kulang ngayak kinagmamaniha, kulang ngayak yung mga duman kan autobagang nagbabantay niyo sa mga release. Bako naman siguro yan tapoon sa poon mga tugang ang release po pinagbugtak iyan, pinagdisenyo po iyan, taagihan man agad iyan kan mga tren. Ngunyan, nahiling tabaga na ang tren po mga tugang bago iyan mag-agi, few meters away mga tugang, nagbubusina iyan. Nagbubusina iyan mga tugang to give. Nagtatao po mga tugang ng warning. Duman po sa mga motorista na makross duman, sumaaragi sa mga yaon po duman, nagbubusina sinda, nagtatao ng warning po mga tugang. So ganyan, ang problema kayo nahiling ko po mga tuga, hindi po sa mga driver. Sa mga pasensya na kasi most of the time na nagkakaiko po kinaksidente digde, alam tamang baga na ini po ng mga tren, di man po ini basta-basta makakapirinaw. Talagang pagyaong ka dyan, bubunggoong ka, masasabitan ka. Kaya ang pinakadabis gayud po kayo na so, dati na po baga, since elementary kita, bako pigtok po baga ito mga tugang na stop look and listen. Kung elementary kita o kinder pagayon, ganun turo na ini sa to. May mga apod kayo ang gigibufon, what to do when crossing sa tinampo, sa mga riles, ini bagang stop look and listen. Ako dahil ito masabutan ko na tangon yan, dahil na po ini na-adaptan sa tuya po tabi ng mga kababayan. Dahil taman po sa pinagbabasol po sa mga biktima o sa mga nagkakasarabitan. Pero sa hiling ta po mga tuga, sa loob po tabi ining kapabayaan po tabi ninyo. Bako na po tabi ining sala kantring na nag-aagi po dyan sa relays. Kaya, araw mo na mahaagi ka dyan, dapat araw iyan na o baka anytime pwede ka dyan na madiskwido. Kung dahil ka po magluluhay-luhay, kung dahil ka po magmamangno kan sa imong buhay. Kaya I think dahil man po dapat basulon, dahil po pwedeng basulon digdi, hindi po tabi na tren na nag-aasagi po dyan sa release. That is because bago yan po tabi binuruhian dyan, dahil man nagkulang po mga tugang ng pangapudan, ang manehamento po tabi regarding po digdi sa pagbabalik operasyon nila. Pira na po tabing tao, pira na pong bulan, nagdadalagan po ang tren na iyan. Gustong sabihin tabi mga kababayan, dahil pasinda kayo dahil pasinda aware na, igwan ng mga tren na nag-aaragi dyan. Minsan, ang problema po mga tugang, sa tuya man siya na talaga.
dahil po kita tatao magsunod, dahil po kita mga tugang, kumbaga, rascal mga tugang, shout out kung nga pala sa Laweng ko family dyan sa Sentro Bakakay Albay. Good morning da sa mga sa Laweng ko family. Sa yan digdipan ko sa Bakakay tabi man dise. Sa yan particularmente ini ta nakulong digding Laweng ko. Ano yan? So mga kaiba mo yan ma'am dise kang ano ano ini? Ano nga ni so ginibon ni dito ta reunion. Gani ini sa mga classmate ni ma'am dise digdi sa ginibo mga tugang digdi sa Banwaan kan Bakakay. Good morning ano sa Laweng ko family. Pagbati hali po yan kay apod kini, hali po kay apod kini, Ma'am Dixie Nabia, nahiling mo ng Ma'am Dixie. Paligaon, nalilingaw-lingaw kan taka. Okay, ano siguro mga kababayan ko dyan sa 3rd district, sa mga pinagagihan po, kan tren, maging ano po kita, maging aware po kita, maging aware po kita mga tugang when crossing diyan po tabi sa release. Kaya iyan po talaga, dahil po mababasol. Sabi ta nga ni, dahil man tulos po makakapreno po tabi ang mga lunadan, ini po tabi na tren. Talagang pagyaon po kamo diyan sa puntong na maagi po iyan, talagang masasabitan or mababangga po tabi kano. Kaya pag likay-likay po tabi kita. Sa harap po ng munisipyo, bahay nila. Sa ato parang, apa ni pala niyan digdi Ma'am Dixie sa may Samuya man? Ano ni pala ng digdi sa may munisipyo? Sa ato bang ang munisipyo? Ang bahay nila. Ano niyo niya? Digdi tabi Ma'am Dixie sa may uni studio ko man. Bueno, thank you so much today sa pagtutok. Pagkantabay ko niya po tabi na pagkamanay. Sige. Nalingawan ta pala. Nalingawan ta na makipag-connectar pala kay Police Major Ervin Villen. Kang Uwas Municipal Police Station. Nadakop na mga tugang. So, suspitsado. Nagkadawang suspitsado mga tugang. Duman po sa panggagadan, panlulugos panggagadan mga tugang sa sarong PWD. Diyan po sa Uwas Albay. Nako, makangirong-irhat mga tugang na insidente ini dyan. Maray na sa natatulos po mga tugang na nadako. So mga may tagibo, nasusog mga tugang so may tagibo po kaini po tabi na pinagtutubudan na nilugusan mga tugang bago po tabi ginadan. Diyan po tabi sa Uwas Albay. Good morning sa very energetic energetic COP si Brother Police Major Ervin Villen. Talagang sabi ta na nga ni pandiurag mga tugang, tulos po mga tugang na nadakop, nasusog mga tugang so suspitsado. Di man po mga tugang sa panggagadan sa sarong PWD na nadukayan mga tugang sa Tahaw po Kamparuyan. Diyan po tabi sa Uwas Albay. Maswerte na sa nasusog po mga tugang. Pag mga siring po kayo medyo makaturo-triste po mga tugang anong kaisipan. Ang iba po tabi ining mga personang na imbuwento digdi. Dapat talaga kung ako ang haputon, dapat kini matauan na ibalik mga tugang ini po tabi na padusang kagadanan. Sa mga siring po kaining mga nagka-committee ning mga siring po kaining mga krime. Kahirap man po kang nabibiktima. Sir Jomar Abanador Hardin. Brother, kumusta? Pa-shout out na dyan sa family Hardin sa Purok 7, Everlasting Street, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Thank you so much, Lord. Thank you so much man tabi sa imo, Sir Amigo Jomar Abanador Hardin. Sa tuya ining mga amigo mga tuga, sa may parte po ka na Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Kang nagpasiring kita dyan sa Castilla, sa ini sa mga nag-guide sa tuya, si Sir Jomar.
Abanador Hardin. And sa kuya man na idolo mga tuga sa apod kini sa kuya man na pinag-iidolo ini mga tuga, tunay na amigo. Sa Lawengco Farm, Mr. Tony King. Sa Lawengco Farm, sindaan tag sa dirikan Lawengco Farm. Okay. Magayon na ang disi. Itong sa mga pigpost mo ma'am disi sa ano mo na mga picture mo duman. Magayon pagkatabi ma'am disi. So ano ni? So venue nindo tabi kang sa indo tabi na reunion. Sige. Padagos kita mga tugang sa sapuyang pag-restorya. Alas 10:50 po tabi ning pagkaaga. Ano pa ang sa tuyang mga pag-restoryahan mga tugang hindi po sa laog ka sa tuyang programa. May makita mga tugang sa topic mga tugang. Hindi po kita sa pangapudan tagilalay po mga tugang. Tapuon mga tugang kan kasuhapo. Pinakunyambitan tabaga mga tugang so RH Bakakay. So serbisyo mga tugang kan ambulansya. May mga nagpaabot sa tuya mga tugang ning reklamo. Actually this is bako ini reklamo mga tugang. Kumbaga nagpaabot mga tugang sa tuya ning impormasyon. Una diyan pala mga ano na ni nadadamay kay ni pirmi mga tugang. Maranaot po mga tugang kay ni. Si Mio. Diyan pa lang sa retsyo mga tugang. Pag makuha ka ng ambulansya, haluyin po mga tugang. May nagpaabot sa tuya mga tugang. May mga buong kasuhapon na pangapudan tayo ito. Tigong mga nagpaabot sa tuyang impormasyon. Pero sabi ito na, i-verify ito pa mga tugang. Pero uni na, siguro dahil man ito mapaabot mga tugang kung dahil hindi na-experienceahan. Sabi ko na nga ang kahira kay ini, si alkalde na naman ang mabubugtungan kay ini mga tugang, kan mga tao, kan mga bagakayano. Dahil lang mga tugang sa very poor. Una ko lamang na dahil kita masabutan. Kapag makuha ka pa dyan mga tugang ni ambulansya, hali-haluin po mga tugang maghirero. Nailing mo na iyan. Anong problema daw digdi sa ang sabi ito na nga ni mga tugang, pag-arog ka iyan, tayaon po ka mo dyan sa lado po kan rescue. Dapat po tabi, aktibado ka mo. Once na pinaabutan po ka mo, may nagapod sa indaw na mahagad po ning ako din, tabang po tabi, tulos man ko na mag-ano po ka mo. Kung makakaraot po ini mga tugang sa imahe po ni alkalde. Sa ipaabot ang ni kay Mayo. Ano daw ang pwedeng gibuhon niya din dito? Ang mga driver pa lang dyan, dito man pinagagabos, mga tugang. Dito man pinagagabos mga tugang. Gari mga yudi palakuis pa ko yens. Dahil kung pasabutan, nag-apply ini dyan, nag-apply ka mo dyan kitrabaho bilang driver kang ambulansya. Pero ang mga fight name daw, mga palakuis pa ko yens. Dapat makupo tabi siring kaya. Kayaon po kamo sa rescue. Dapat makaskas po tabi ang sa inyong pag-akudi. Bako sa paliman-liman. Minsan dati nga ni kayo, may dadaraw na pasyente da. Sabi kan driver, halatang tangay sa driver kayo. Tabako man ngayon, may ko pa man ngayon duty. Nailing mo na. Kung mauutsan ka pa lang dyan. Ano na iya? Tarit siya baka kayo na naman. Pakiayos man daw tabi kan sa inyong fight yan. Marhay na aga tabi, Boss Idol. Kumusta na? Okay man tabi ako, amigo. Ramil Banyares, Barbacena. Nakaantabay ngunit na pagkamornay. Salamat tabi, amigo, sa pagantabay. Sa kuya ngunit na pagkamornay. Hain ka ngunit. Nakaantabay siya sa kuya. Si amigo man na Julian Cribim Blancaplo. Nakatutok man. Ang sa kuyang amigo na talaga man na habang tumatalaga, lalong gumagawa pa. Good morning tabi, amigong Julian Brother Blancaplo. Masiram na pagka-morning tabi sa mo pa de. Pag nakapasiring daw ako dyan, mag-ulistorya daw kita amigo. Namis ko naman ika bilang ka tuwal-tuwal sa inuma.
Kaya, sana naman po, sa Valenzuela ako ngayon, boss. Ngayon pa sa Valenzuela, naka-duty si amigo. Nakalakop na yun si, apod kini, si Brother Ramil Banyaris Barbacena. Ma-anniversary na naman tabi, amigo, sa Satuyang Kapatira. Madali na naman tabi, amigo, brother. Long live, sa gabos ng mga, ka-brother po sa Alpha Kaparo, ading, sa Kasusaro. Nagpasiring po digdi si si Saro sa pinakahalangkaw man sa na official kan sa Tuyang Kapatira para linawon mga tugang ang issue po manunungod sa 72 as in 73 aber daw mahiling ta iyan sa maabot na anniversary kung 72 nalinawan na po mga tugang kan sa igama na pinagpapanindugan senior da sinda pangyarian sa kinaban. Kaya dakulang bagay ito, mga tugang, sa kapatiran na si nagpasiring po digdi si Brother Chua. Ang pinakalangkaw po mga tugang, sa pinakalangkaw na opisyal kan sa Tuyang Kapatiran, tangani po na ipasabot. Duman po sa mga day nakakasabot. Sige, balik kita. Sabi ito na nga, pinagtema ta po, pinagtapik ta po mga tugang init na na problemang ini dyan sa Aritsio, difficile po mga tugang. Difficile po mga tugang ang arog po kayo ni. Na yaon po kamo dyan sa lado po kan Aritsio. Hagadan po tabi kamo ning ako din. Medyo bagulbol mga tugang ansendo po tabi na pag-servisyo. Dapat bako po tabi arog kaya ang pinaghihiling ta po mga tugang ngunyan kaso hapon sabi ito na nga ni pinangabudan pa nabaad lamang pwede sir na makapag-provide ng kaiba-iba na tugang ang driver kada bes na ako din sa mga insidente mga tugang ng emerhensya unin na nag-unura na po mga tugang so mga impormasyon na nakaabot sa tuya pinagpaabot sa tuya na apisan pala mga tugang kaya na wala po mga tugang ng kaiba po tabi ang driver pag nagpapasiring po tabi sa apod gani nag-akudir mga tugang sa emerhensya haloy-haloy da po mga tugang ang responde nailing mo na bagaan nailing mo na bagayan hindi ko masabutan po tabi sa indaw dyan po tabi sa mga drivers po tabi bakod lang po sa banwaan kan bagakay naigwa po tabi ni mga siring po tabi kayo ni nag-apply po kamo dyan, araman po magatabi nindo gayon kung ano po tabi ang sentong pinaglalaugan. Aram po tabi nindo ang sentong mga obligasyon. Tana, paunutrong nangyayari ini. Kaya kung napapagal ka mo, di dapat na po kamo dyan. Itao ang trabahong iyan sa iba po tabi na duman po sa mga delikado, duman po mga tugang sa gusto po magtrabaho ng toltol. Bako duman sa mga tamilihaloy na po kamo sa serbisyo. Gusto man nindo kamo na ang maging masun, kamo na po tabi ang masuno. Dahil man po tabi iyan. Sa ano man po mga tugang na trabaho, sa ano man po mga tugang na klase ng trabaho mga tugang, kung gusto mong ika ang masunod, magibo ka man po tabi ng sarili mong kumpanya. Kaya, basic man na tuga. Kung abo mo pagtugalon, magsaniri ka man ki kumpanya na ikaman ang masunod. Pero meanwhile na ika nakitrabaho ngayon dyan sa mga arog po kayo, lalong-lalo na sa Aritsio, dapat po mga tugang, aktibado man po dabi ka mo. Bako sa mga, minsan may mga nagdadarabog-dabog pa. Diyan sa Banwaan kan Santo Domingo, igwa kita ka dyan, dati kayo ito, maringo yan, tawara na. Maswerte mo niya ng Banwaan kan Santo Domingo, taigwa na po mga tugang ng bagong ambulansya. Ayos na. May bagong ambulansya ang Santo Domingo. Sana naman. Ang driver mga tugang. So, di pagpaburuling kayaon. Naramdaman takang panahon. Nagkarigaya sa ambulansya mga tugang kan Santo Domingo. Sobrang kaskas gayaon. Pero balik kita sa Banwaan kan Bakakay. Sana magkaiba po ini mga tugang ning matutukan po ini. Mabago po tabi, tuloy ang mabago po mga tugang ang sistema po
diyan po sa banwaan po tabi kan bakaka. Na kapag pinaabutan po tabi ka mo, pero masabi ka mo, paano nga apod ka ni, ako din ngayon sa emerhensya, reasonable iyan kung totoo man ang gadna, dahil tulos na kaabot na may pig-rescue or igo ka mo mga tugang na pinag-asikasong mga tugang na pasyente yung pigdara sa hospital. Pero kung yaon naman sila mga tugang na hiling dyan po tabi nakaparada, dyan po tabi sa Amitsyo, ano ang rason kung magparahaloy-haloy po tabi ka mo? Iyo, anong po baga tabi nito? Ang iluluna dyan, emergency mga tugang, kay puhan po mga tugang ng immediate response. Iyo, dahil po dyan pwede sa mga paburo, dahil po dyan pwede sa mga palakuis-pakuyens na iro-iroens, dapat dyan, ruhab tulos. Kasi ang pinag-uurulayan dyan mga tugang, buhay ng tao. Naman kita dyan. Una ko lamang, nabago na talaga yan. Igwa pa palang yung mga natatada ng mga abusado na sabi ta na nga ni, kung habok na po kang trabaho, ito po tabi sa iba. Tadakol man na gusto po tabi na magtrabaho dyan. Kaya, pangapudan sa naman iyan, dahil man po kita apod kini, dahil man po tabi, dahil taman po kamo pinagtukar ang isyong ini mga tugang para po natakan o rautan po kamo. And even po si Mayor, kami ko tama ng alkalde, kundi kita mga tugang, nangangapudan mga tugang na baka pwede sir na i-improve man po mga tugang. High time na i-improve ng mga tugang ang sendo pag-iservisyo dyan. Again, uturuhon ta, buhay po kan taho ang nakataya digdi. So meaning, pagsiring po kayo pinaabutan po kamo ng anuman po na tapos siyempre dahil man dyan madalagan sa ito kung bako man emerhensya, siguro alam man po tabi nindo iya. At ito mga kay tabi, calling the attention tabi sa indaw para pasalaway nga para hugak-hugak kami silduman gayud ka mo dyan. Sige, 2 minutos mga tugang makalihis ang alas 11 ng pagkaaga. O dahil na naturukan, sa aga tayo padagustan sa tuwing pag-restore niya. Si si Vice President Sara Duterte mga tugang, nagdimiter mga tugang bilang secretary mga tugang kang DepEd asin kan vice chair mga tugang kang NTF-ELCAC. Mantang sigon mga tugang sa palasyo, mantinido manggiraray na Vice Presidente po ng Pilipinas si Sara Duterte. Ito sana po mga tugang na sa iya po tabing pinagdimitira na pwesto bilang DepEd Secretary and Vice Chair mga tugang kang NTF-ELCAC. Gustong sabihin mga tugang, mababakanti po ang posisyon na ini. And gustong sabihin mga tugang, may diferensya ang relasyon mga tugang kang presidente asin kang vice presidente po mga tugang kang sa tuyang nasyon. Palala mga tugang ang sitwasyon. So Unitem, ano na nangyari kang Unitem na ine? Ano na ang Unitem? Sabi baga, suportanan ang Unitem nga niya saro sana ang dalaga. Pag-arog kayo po mga tugang, mabagal sa buton kung nata nangyayari po ang mga bagay na siring kayo na. So, dati po na mahamis na ibahan po kang presidente, asin kang vice alkalde mga tugang, nagtatabang na. Sana naman by this time, ang magkapot mga tugang bilang DepEd Secretary, ito po tabi mga tugang, nahali man po mga tugang, may background sa lado po mga tugang kang edukasyon. Hali po mga tugang sa hali po mga tugang sa irarom kang Department of Education. Tangali mga tugang, magian po ang pagpapadalagan kang departamentong iyan. Bako kung sisay-sisay siya naman na magkakapot kaya na wala ning background. Kaya na nagiging problema mga tugang digdi po sa satuyang nasyon. Wala man ning background sa
Halimbawa, sa edukasyon, sa pagkapot ngayon ba kumanhali ngayon sa dahil lamang kipag-aram sa lado kang edukasyon, mga tugang, ilang ibuburog ta. Kaya kita nagsisimplang mga tugang. Isipon na sana po nindo mga tugang, kapag ang ipiglalagta sa mga departamentong iyan, well-trained mga tugang, aram ninda, may background sinda kung paano papadalaganan niya, magiging magian po mga tugang, ang sa tuya po tabi na pagpapadalagan kan lambang departamento. Pero, kung ilalaag mo bigla ngayon sa sarong departamento, so dahil man na pagkaisi kayan, ano ang sa tuyang i-expect yan? Siyempre mga tugang, matutuhal mga tugang ang padalagan. Yeah? Kaya sana by this time mga tugang, digdi po sa pagdimitter po ni Sara Duterte bilang Secretary po ng Department of Education, ibugtak mga tugang, so dapat na ibugtak mga tugang, as in may pagkaaram po mga tugang, digdi po sa pagpapadalagan kan sa lado po kang edukasyon. Saro digdi magayon mga tugang nahalion siguro pigiling ta po na siguro na si Ripon mga tugang ining K-12 maday man po tabi na papakinabangan. Ano man ang pakinabang po kay ni mga tugang? Sagkod gunyan mga tugang, gastos lamang po mga tugang sa mga kamagurangan na nagpapaklase po mga tugang kan sa inda po tabing mga kaakian. Lalo po mga tugang na nagagabat. Nagagabat po mga tugang and paasanon kan sa tuyang mga magurang, even mga teachers. Napapagalan man sila mga tugang digdi po sa K-12 na ini, na kung hilingon mo po mga tugang, useless po tabi ini. Useless po mga tugang. Lalong nagpagabat po mga tugang sa buhay po kan mga Pilipino. Okay, siguro sa mga dapat po na pasuhon, hilingon po mga tugang, kung nararapat ba na ipagpadagos po tabi ining K-12 program, digdi po sa satuyang nasyon. Kung hilingon ta po mga tugang, poon ka ini po mga tugang na ipinagpa-autob mga tugang ini po digdi sa satuyang nasyon, dahil man po tabi kinahiling na kagayunan. Dahil man po kinahiling na kagayunan po mga tugang, bagkos, lalo po na naging magabat po sa parte po ng mga kamagurangan, and even po mga tugang kaini po tabi na mga estudyante. Kaya sana naman, dapat, kung sisiman ng patutukawon niya, umatukaw siya. Pakinipaluho na po tabi ninyo. Sa about time na siguro, magibuhan na po mga tugang inining paagi. Hilingon kung talagang pakinabang po mga tugang ining bagay na ini. Kung iyo baga, kung may magayon na nahilingta na magayon na epekto, ipadagos. Kung wala po mga tugang, kasi nahilinta nagpapagabat lalo, sipao na, haliw na po tabi yan na K-12 program na iyan. At padagos po mga tugang na nagpapagabat po mga tugang sa satuya po tabi ng mga kababayan. 8 minutes makalipas po ang alas 11 ng pagkamanay. Ay, dito na po mga tugang paramihan trasma na puputulonan sa tuyang pag-iriba-ibang nyo na pagkaaga. Sa agaliwat po mga tugang, mabalik kita alas 10 undo alas 11 ng pagkamanay. Hindi po sa satuyang programa sa liwat sa pangalan po kang Bicol Net TV. Sa liwat po mga tugang, sa pangalan po kang Bilog na Fuerza kan Bicol Net TV. Siyempre po sa pangyanon po kan sa muyang station manager Maestro SM na lang doon, dyan po tabi sa main studio. Siyempre po, sa pangalan po tabi nito po sa mga nag-like, sa mga nag-share, sa mga nag-participate. Uy, maraming thank you po tabi sa inyo. And siyempre, sa pangalan po, sa tuyong mga katuwang, hindi po sa loob sa tuyong programa, maraming thank you po sa inyo sa padagos po na pagsuporta, padagos po na pagtitiwala po dito sa kuya, o dito po sa samuyang mga programa, dito po sa Bicol Net TV. And syempre mga tugang, ako man po tabi ang sa inyong nakasabay din iba. Ang sa inyo po tabi ng amigo, at kasurog po kami mga tungkol na gibo. Alagad ng tunalyo po kami mga dispalinghadong trabaho. Tony Kiniste mga tugang at your service. God bless Albay. Keep safe Bicolandia. Iningat po kita gabos. And kami po ang Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Bye-bye. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao,
asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lehitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan pantuman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta.